Ti Masakbayan. Ti napalabas, napanunot ni Margie a sumardeng iti panagadalna gapu iti kinarigat ti biag. Saan met nga immannugot ti amana, ngem inlawlawagna iti amana ti rason no apay a kayatna ti sumardeng. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, nagsarak da Jenalyn ken Margie. Ket dita, inallukoy ni Jenalyn ni Margie nga agtrabaho kas maysa a serbidora iti bar. Immannugot met ni Margie, ket iti bar, naam-ammo ni Margie ni Rico. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Serbidora. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sabong para kenka. Wow! Sana all! Nakababain. Kumitkita amin dagiti tao. Idiay koma met medyo nalinged a. Nakababain ditoy. Kayatko la nga ipaneknek kenka ti napudno a panagayatko, Margie. Kayatna a sawen, iti kaaduan man ti tattao wenno saan, saanak a mabain a sika ti babai nga ay-ayatek. Ania? Sapay la koma a, ta dinak pabainen. Awatem koma daytoy a sabong. Agyamanak unay, Rico. Ngem inton sumaruno, idiay koma met saan unay a matatao. Ngamin, nakababain. Margie, dika agbabain kaniak. No agarem kenka, ayos laeng. Ania ka la ketdin? Auntie Emily. Isuna laeng ta palagipanka. A no boyfriend, boyfriend laeng. Ken maysa, no kayatyo ti rummuar nga agpasiar, agpakadakayo pay kaniak. Wen, Auntie. Addakayon iti husto nga edad. Saan koma a nasken pay nga ibagbagak dagitoy. Ngem addakayo iti poderko. Isu nga obligasionko kas ina wenno antiyo a palagipankayo. Agyamanak unay, Auntie Emily. Ken maysa, saankayo a basta agtaltalek kadagiti tattao. Ammoenyo pay nga umuna, sakbay nga itedyo ti panagtalekyo. Uy, ammom, Margie, kanayonko a madlaw iti rupam. Kanayonka a nakaisem. Ania? Siguro, dakayon ken ni Rico, ania? Uy, saan, ha? Diak pay la inaklon ni Rico. Kasta kadi? Apay a dimo pay la aklonen, ket nasingpet met. Ken maysa, madlawko ket napudno kenka. Uray pay. Nabiit pay a nagdaton kaniak diay tao. Ti kayatko, ammok pay ti pudno nga ugalina. Ha? Ammok pay a no pudno a single. Amangan met no addan asawana. Narigaten. Sabagay, adda point mo dita, friend. Kinapudnona, agayatak met ken ni Rico. Isuna laeng ta saan pay siguro nga ita ti panawen tapno aklonek. Kitaek pay a no pagpatinggaan ti anusna a manguray kaniak. Nabayagakon nga agdatdaton kenka, Margie. Rico. Awan kadi namnamak kenka? Saan met a kasta. Kinapudnona, panggepka met laeng nga aklonen. Kayatmo a sawen, datan? Wen, manipud ita, agayan-ayatta. Nakaragragsakak ita nga aldaw. Agyamanak unay, Margie. Ay, kunak la ketdin no awan a talaga ti namnamak. Ay-ayatenka. Isu nga awan makagapu tapno saanka nga aklonen. Isuna laeng ta medyo nabayag. Gapu ta kayatka laeng met nga am-ammoen iti husto. Ania? Agayan-ayatkayon ken ni Margie, pare? Wen, pare. Kinapudnona, inaklonnakon. Uy, nakaragragsakak. Ay, ket nasayaat a no kasta. Nasayaat met ta addan kaayan-ayatmo. Tapno agsimpa man bassit dayta panunotmo. Ta ni, lumaklakaykan. Ania? Ket wen met, laklakayankan, ngem masapul pay laeng a ni nanangmo ti masurot iti amin a mapasamak iti biagmo. Isu nga ita, ta addan kaayan-ayatmo, dimo kunaen a ni nanangmo latta ti masursurot. Ania ti kunam, Rico? Addan kaayan-ayatmo? Wen, nanang, ni Margie. Yam-ammokto kadakayo. Saan pay nga ita. Ania? Napintas kadi? Adda kadi itsurana? Ania ti trabahona? Ha? Siguraduem laeng a magustuak ti ibagbagam a kaayan-ayatmo. Ta no saan, pasensiakan, anakko. Ammom met nga istriktoak no maipapan iti babai. Nanang. No makiayan-ayatka, piliem koma met a tay babai a mabalin nga ipannakkel iti kaaduan. Saan a tay babai a nakababain a yam-ammom iti kakabagian. Maawatam? Wen, nanang, saan met a nakababain ni Margie. Napintas. Saan a makauma ti langana. Nasayaat ngarud no kasta. Ngem ania ngay ti trabahona? Maammoanyonto inton ipasiarko. Auntie Emily, agpakadaak koma. No mabalin a rummuarak ita. Agpasiarkami laeng ken ni Rico. Wen a, awan met parikut iti dayta. Agyamanak unay, Auntie. O sige, ag-enjoy kayo. Ngem, ipalagipko laeng ti limitasionyo. Wen, Auntie. Ala, agsaganaka ngaruden. Amangan no agur-urayen ti boyfriend mo. Oh, amangan no kasapulanyo ti chaperone, Margie. Ibagam laeng. Sika a talaga. No ania la ditan ti ibagbagam. Sabagay, amangan no panunotem a ti chaperone ket dakkel a namnama nga agbalin a third party. Ania? Saan met a kasta, friend. Ngem... Ay na, o sige, saanakon nga umay. Amangan no pasalsaliakto laeng idiay. Makitak ti kinaragsak ni Margie idi addan kaayan-ayatna. Wen, Auntie, ammoyo metten, ni Rico ti damo a kaayan-ayatna. Isu a kasta unay a ragsakna. Bagayda met ketdi iti daydiay a Rico. Sapay la koma ta agbayagda. Wenno isuda koman ti para iti tunggal maysa. Wen ngarud, Auntie, sapay la koma a, ta saan nga agbalbaliw daydiay a Rico. Sapay la koma ngarud, tapno saan a masakitan ti gayyemmo. Agyamanak unay iti regalom kaniak, ha? Awan aniamanna. Basta para kenka. Kinapudnona, iti 25 a tawenko, ita laeng a naaddaanak iti kuentas a kastoy. Isu nga agyamanak unay. Iti kas kenka a girlfriend, deserve mo ti maikkan iti kuentas a kasta. Sapay la koma a, ta annadam wen. Kas iti panangannadmo iti ayan-ayatta. Ania? Huwes, humugot pa. Uy, pudno ti ibagbagak. Awanen. An-annadak daytoy a kuentas, Rico. Hello, Tatang. Hello, Margie, anakko. Kumustaka metten? Ayos laeng, Tatang. Nasayaat met latta. Dakayo, kumustakayo metten? Naalayo kadin ti impaw-itko a kuarta? Wen, anakko. Innala ni adingmo a Risa itay. Ayoskami laeng met ditoy. Nasayaat no kasta, Tatang. Pagtuition ni Risa daydiay. Di mabati, igatangyonto metten iti abastoyo dita, a. Wen, anakko, ket agyamanak unay. Agan-annadka koma kanayon dita. Dika koma unay agpuypuyat. Wen, Tatang, awan pagdanaganyo. Ta saanak met nga agpuypuyat. Nasayaat ngarud no kasta. Ala, baliwantayonto manen ti agsarita, Tatang. Agsaganaak metten, ta oras manen ti trabahomi inton madamdama. Ni, kasla kanayon metten ti date-yo ken ni Rico, friend? Sika ketdi met. Saan met a kanayon, a. Ngem ayos laeng. Kunkunak la daydiay. Ket, sadino ngay met ti pappapananyo? Secret. Secret, secret ka pang nalalaman diyan, a. Alangan met nga ibagak kenka, ania? Uy, in love toy gayyemko. Ay na, siak a nabayagen ditoy. Awan pay boyfriend-ko. Ngem sika, nabiit pay, nakachambaka iti guapo. Kunak man no mapantayo idiay bar ita, pare. Ay, saan pay laeng. Ngem no kayatyo, inkay latta, a. Ha? Adda ngamin date-mi ken ni Margie ita. Narigat no ibabawik. Amangan no agpasugnod. Namnamaenna a rummuarkami. Dagita man. Kasla napudnoka met iti daydiay a Margie, a. Aniat' kayatmo a sawen? Nakunak dayta, gapu ta dagidiay naglabas a kaayan-ayatmo, saan a kasta ti panangtratom kadakuada. Ti la madmadlawmo. Sabali dagidiay. Sabali met ni Margie. Agyamanak manen iti panangipasiarmo kaniak ditoy parke. Awan aniamanna, basta sika. Agawidtan. Amangan no sapsapulennaka ni nanangmo. Itulodnakon tapno makaawidka metten. O sige, itulodkan. Amangan no madanaganen ti bossyo. Wen ngarud, nakababain kenkuana. Oh, apay a kasta ti langam, friend? Adda kadi parikutmo? Kua. Saanka met a sigud a kasta, a. Wenno, nag-break kayon ken ni Rico? Saan. Saankami a nag-break. Ania ngarud ti parikutmo? Ibagam koma kaniak. Gayyemnak. Apay, awan ti panagtalekmo kaniak? Masikogak, friend. Ania? Diak ammo no ania ti aramidek. Ngem, ammo kadi ni Rico ti maipapan iti dayta? Saan pay. Ay sus, ipakaammom kenkuana. Iti kasta, maammoanna. Ibagam metten ken ni Auntie Emily. Iti kasta, ammona. No kayatmo, kaduaanka. Ania ti aramiden ni Margie? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Serbidora. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.